O arglwydd dduw holl a lleog, y mae'n bryd i ni ddeffro o'n hir gwisg, oherwydd y nos yn gerddodd ymhell a dydd yn eseodd. Cynorthwya ni i roi heibio roethwedrwydd y tywyllwch a'n harffogi ein hunain ag arfogaeth goleuni. Disg i ni ein cwrsegru ein hunain a roi olew yn ein lampau gan ddisgwyl am ddyfodiad ein harglwydd, trwy Iesu Grist. Amen. Holl a lleog dduw, dyro i ni ras i ymwrthod a gweithredwydd y tywyllwch ac i wisgo arfau goleuni yn awr yn y bywyd marwol hwn, y proffwyd gan dy fab Iesu Grist pan ymwelodd â ni mewn gostyngeidrwydd mawr, fel y bw i ni yn y dydd diwethaf, pen ddaw dragefn yn ei ogolyneges fawrydd i farn i byw a meirw, gyfodi i'r bywyd yn farwol, trwyddo ef sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yr awr hon ac yn drygywydd. Amen. O dduw ein tad, yr wyt ti'n ein harwain ni ar hyd llwybrau cyfarwydd ac angyfarwydd. Disg dy eglwys yn ein esgobaeth ti ddewi, e fyw newyddion da i roddwydd i ni yn Iesu Grist ein harglwydd a'n gwiredwr. Gwna ni'n oleuni yn dy fyd di ac a gyfoga ni i fod yn partneriaid yn dy genhedlaeth di, fel y bydd eraill yn dod o hyd i'r ffordd at y ti. Amen. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddio dy enw, deleg dy deyrnas, gwynela dy ewyllus ar y ddaiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, y maddau i ni ein tryseddau, fel yr un ni wedi maddau i rai o dryseddodd yn ein herbyn. Y ffaid yn dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg. Oherwydd aedd o ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant am byth. Amen.